Rido Jion cukup baik. Wow, Rido Jion laju dia lakukan berhasil sabar. Agar dia dipas Berjangsa Ismail Ito. Wow, kita lihat pada suaranya belajar luar biasa. Ada di sana pada agar Agi baik. Saudara-saudara, dari apa yang terjadi, saudara-saudara, Bapak Berjelas Ribas Berjangsa Kedahuluan kau luar biasa. Dia sangat luar biasa dia.